e ouzhpenn 50 vloaz zo en ur barrez tro-dro da Witevede. Aze e oa en un atant ur plac'h, ur plac'h yaouank, oh pegen koant e oa. Setu koant-tre e oa. Hag ar baotred a deue d'ar Sul da welet anezhi. Hag ar Sul e teuent tout war velo. Pevar baotr a deue da welet anezhi, tout war velo, hag en em gave tout asambles. E oa unan oa marichal. Marichal, hag unan all a deue ivez hag a oa kalvez. C'est micher brav ivez, hein. Hag unan all oa kere. Kere ivez. Hag unan all ouzhpenn oa peizant. Setu ar pevar faotr a deue bep sizhun da welet ar plac'h da gaout da glask dimeziñ ganti kwa. Hag e setu an tad mestra a wele an traoù penaos e troe an traoù hag e lavaras d'e verc'h kwa. Ar pevar-se, pevar faotr-se zo klask dimeziñ ganez kwa hein, met c'helli ket dimeziñ gant tout gant ar pevar. Gant unan paotr trawalc'h, ar re all n'eus trawalc'h da ober gant unan dija setu e penaos dit-te da zesidout kwa. Oh, c'hellan ket desidiñ, aze zo pevar paotr chik hag e c'hellan ket c'hellan ket desidout. Plij a reont din-me tout kwa. Ah ben ma ne zidez ma ne zi ma ne zesidez ket, me reio evidout. Setu ar sul war-lerc'h, ar pevar paotr en gavet en-dro hag e gant o velo, ar freioù o strakal hag e deuent tout ar pevar. Hag e setu an tad a lavaras da da verc'h, me zo kaozeal ganto. Ha setu lavaret da da bevar paotr, paotred, c'hwi 'peus c'hoant kaout va merc'h, met bremañ n'on ket penaos kinnig deoc'h, me zo da ginnig un dra deoc'h, c'hwi 'benn ma teuoc'h sizhun a zeu, 'po ket nemet ober un ibil. Da pep hini en ober un ibil ha dont sizhun a zeu da disul kwa gant un ibil. Ah, bon, ar marichal buan d'ar gêr ha kavet un tamm houarn en e, en e stal kwa. Un tamm, un tamm houarn, oa merglet un tammig, setu frotet, tennet ar merk, hag e ba, graet brav, brav gantañ, hein. Ya, un ibil brav kwa. Hag e ar ar c'halvez kavet un tamm beuz en e chantier hag e doa graet un ibil ivez. Ha frot a rae, lui a rae memes, brav a oa. Ha me gav din verniset ouzhpenn. Setu graet an ibil gantañ. Hag ar c'here, ben evel-just kavet un tamm ler, un tamm ler ha graet un ibil ler ivez gant hag e me gav din siret al ler gant gant ar siraj quoi. Setu. Hag ar peizant, ah ar peizant en em gant petra 'rin a rin-me un ibil? Petra? Un ibil beterabez? Oh non, non, non. Un ibil kaol? Non. Un ibil karotez? Non, non, non. Setu ne gouske ket hag e oa en em soñjal, ben bremañ ma 'm eus ibil ebet eo graet va jeu quoi. Emañ ket ar plac'h, setu hag a-raok ar sul, mestra 'mañ chomet. Ma ne zan ket, petra vo lavaret? Vo graet va tralala, echu eo quoi. Met mont a rin memestra. E memes ma 'm eus netra da ziskouez e vo sac'h da vont d'ar gêr kwa. Setu ar pevar paotr en gavet, atav war velo, freñoù o strakal hag en gavet ti, ti ar plac'h. Hag e setu an tad a welet ar marichal. Ar marichal, te 'peus graet un ibil? Ya, ganin emañ. Ah, brav eo, te 'peus poaniet gast, ya, ya, brav eo, lui a ra, ya, ya, ya. Ha te, Kalvez, te 'peus graet un ibil ivez? Ya, ya, me 'meus graet un ibil beuz, verniset tout, n'eo ket brav? Ah, ya, ya, te 'peus labouret ivez, ya, ya. Ha te, Kere, te 'peus graet un ibil? Ya, Melon. Un ibil, un ibil ler ha graet brav ganez ivez. Setu an tri dija 'doa graet al labour a-zoare distinguet. Ha te, peizant, te 'peus graet an ibil ivez? Ah non, me 'meus ket graet. Ha perak 'ta 'peus ket graet? Ah, me rank ober, me rank gwelet an toull a-raok ober an ibil. Setu, ya, na tout, ya. Te eo an dirgouriañ, te eo ar verc'h. Setu ha war-lerc'h eus an kere. An tri all zo chomet poiemoù kozh matrehe. Ha ma peus c'hoant, ma peus dizomm deus an ibil, peus ket me mont da welet eo.